A ne jingarkoy saamu taaci no go no. I ne jam jingarkoy yaŋ no, a ne jingarkoy yaŋ no. Jingarkoy taaci no go no kaŋ i kulu saamu yaŋ no. I ne may yaŋ no jingarkoy wo? A ne boro fooyaŋ ga ti boro kaŋ da a ga jingar a ga zagu. Jingarka din ga tabbatandi a se kaŋ saamutaray kubay a ra. Boro hinkanta nga ti boro kaŋ da a ga jingar, a ga soobay ga gaahamo kaaji nangu kulu haray. Bora din ga tabbatandi a se kaŋ saamutaray kubay a ra. Jingarko hinzanta nga ti boro kaŋ a ka a mana nga batu ma hanse za a mana sintin. Kala a ka ga te ikaama, kala a na anniya sambu, sohõ a furo jingaro ra, kala a na alhamdu caw, kala a na sorro dake, a na kaŋ ga di, a na kaŋ ga taŋ. A ne, sami Allahu liman hamiduhu. Waati din ga a ne, rabbana wa lakal hamdu. Waati din ga a go ga koy ganda no a ga kabe daŋ ga laabo hanse-hanse ga faara. A ga faara ga koy, a ga faara ga ye. Jingarko wo-din dumo mo saamey ra no i ga a kabu. Da boro kaŋ ka ga jingar fondo boŋ kaŋ a ga bay zankey nda wayborey kulu ga bisa fonda boŋ, kulu a ka ga jingar nango kaŋ i ga bisa nga jine. Jingarko wo-din mo saamu no. Saamu no ti boro kaŋ i ga ni ka ni dabaro boŋ, ga yeeti dabari fo boŋ, kaŋ manti nda ni dabaro. Danga da ni ga ba ni ma hari fo te, kulu da boro fo ne ni se, si te ya-cine, ya-cine no iri ga te. Ba haya ga boori no ga fayda ga gana bora wano. Wo se no sariya wo ga ne saamu.